السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد. اليوم غادي نشوفوا نموذج من امتحان موحد للسنة السادسة ابتدائي. Examen normalisé pour l'obtention du certificat des études primaires session juin. Examen normalisé pour l'obtention du certificat des études primaires session juin. أي examen normalisé يعني امتحان موحد pour l'obtention لنيل du certificat لنيل شهادة des études primaires دراسات الابتدائية سيسون جوان دورات يونيو. يعني الامتحان الموحد لنيل شهادة الدراسات الابتدائية دورات يونيو. épreuve français durée ساعة ونص كتكون عندكم غالبا هنا بلاصة لا نوت. نبداو نقراو بعدا le texte. Aujourd'hui, il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé que par le passé. Des progrès considérables ont été réalisés dans le domaine de l'hygiène, tout ce qui permet de préserver et d'améliorer la santé. Notre nourriture est plus saine. Nous vivons dans un environnement plus propre. Grâce au progrès de la science et de la médecine, les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Aussi les gens deviennent-ils plus vieux. Il y a pourtant des pays où les gens meurent jeunes parce que les conditions de vie y sont extrêmement difficiles. Manque de nourriture, hygiène presque inexistante, maladies et manque de médecins. L'Organisation mondiale de la santé, OMS, travaille pour améliorer la santé dans le monde entier. Je relis. Aujourd'hui, il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé que par le passé. Des progrès considérables ont été réalisés dans le domaine de l'hygiène, tout ce qui permet de préserver et d'améliorer la santé. Notre nourriture est plus saine. Nous vivons dans un environnement plus propre. Grâce au progrès de la science et de la médecine, les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Aussi les gens deviennent-ils plus vieux. Il y a pourtant des pays où les gens meurent jeunes parce que les conditions de vie y sont extrêmement difficiles. Manque de nourriture, hygiène presque inexistante, maladies et manque de médecins. L'Organisation mondiale de la santé, OMS, travaille pour améliorer la santé dans le monde entier. نشرحو. Aujourd'hui, يعني اليوم ولا الآن, il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé. يعني الآن ولا سهل بزاف أنك تكون بصحة جيدة. que par le passé يعني حسن من قبل حسن ولا في هذا الزمان ولا سهل انك تكون بصحه جيده على شحال هادي. des progrès considérables يعني تطورات مهمه ont été réalisés تحققت dans le domaine de l'hygiène يعني في ميدان النظافه. tout ce qui permet de préserver et d'améliorer la santé يعني كل ما يخص اننا نطوروا الصحه ديالنا او نحافظوا على الصحه ديالنا. notre nourriture يعني الاكل ديالنا est plus saine ولا صحي. nous vivons dans un environnement plus propre كنعيشوا في واحد l'entourage في واحد البيئه plus propre يعني نقيه اكثر. grâce au progrès de la science يعني بفضل التطورات ديال العلم et de la médecine وديال الطب. les médecins الأطباء savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. les médecins يعني الأطباء ولاو كيعرفوا أنهم يديروا الوقاية وأيضا يعالجوا أمراض متنوعة. aussi les gens deviennent-ils plus vieux يعني الناس ولاو كيوليو شارفين يعني ما بقاوش كيموتوا صغار ولاو كيبقاو حتى كيشرفوا. il y a pourtant des pays où les gens meurent jeunes. قال لك كاين بزاف ديال لي بيي يعني بزاف ديال البلدان اللي فين الناس كيموتوا صغار جون كيموتوا شباب باسكو لي كونديسيون دو في ils sont extrêmement difficiles يعني باسكو لي كونديسيون دو في لان شروط الحياه كتكون صعيبه بزاف في هاد البلدان. مثلا عندنا مانك دو نوريتور كاين النقص في التغذيه. hygiène presque inexistante
عفوا hygiène presque inexistante يعني النظافة شبه منعدمة يعني ما كاينش كاع النظافة maladie أمراض بزاف et manque de médecins وأيضا قلة الأطباء ما عندهمش أطباء بزاف. L'Organisation mondiale de la santé المنظمة الصحة العالمية اللي كنرمزوا لها بال OMS travaille pour améliorer la santé dans le monde entier يعني هذه المنظمة ديال الصحة العالمية للصحة كتخدم باش تطور الصحة ديال الإنسان في العالم بأسره. Je relis le texte. Aujourd'hui, il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé que par le passé. Des progrès considérables ont été réalisés dans le domaine de l'hygiène. Tout ce qui permet de préserver et d'améliorer la santé. Notre nourriture est plus saine, nous vivons dans un environnement plus propre grâce au progrès de la science et de la médecine. Les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Aussi les gens deviennent-ils plus vieux. Il y a pourtant des pays où les gens meurent jeunes parce que les conditions de vie y sont extrêmement difficiles. Manque de nourriture, hygiène presque inexistence, maladies et manque de médecins. L'Organisation mondiale de la santé, OMS, travaille pour améliorer la santé dans le monde entier. ندوزو la compréhension, الأسئلة ديال الفهم. عندنا أول حاجة compréhension de l'écrit. Donne un titre à ce texte. Donne un titre à ce texte أي يعني قول لنا أو لقى عنوان للنص. نقدروا هذا النص نديروا له عدة عناوين مثلا أنا عطيت بزاف ديال الأمثلة نتوما تقدروا تختاروا عنوان واحد. هنا مثلا l'hygiène النظافة la santé et l'hygiène يعني الصحة والنظافة vivre en bonne santé يعني العيش بصحة جيدة يعني هادو كاملين عناوين اللي هي مناسبة نتوما تقدروا تختاروا العنوان اللي يعجبكم أكثر. نشوفوا la deuxième question. De combien de paragraphes se compose ce texte? De combien de paragraphes se compose ce texte? شحال من باراغراف كيتكون هذا النص باش كنبغيو نعرفوا شحال من باراغراف في النص. مثلا هنا راه كل باراغراف عندنا كتكون داخله شويه مثلا كتكون ناقصه واحد 3 ديال المربعات عاد مكتوبه. الا لاحظتوا مثلا هنا مثلا هي باراغراف من aujourd'hui حتى البروبر هي البروميير باراغراف مثلا هي الثانيه من grâce au progrès حتى الفيو. باراغراف الثالثه من il y a pourtant حتى الميدسان والباراغراف الاخرى من l'organisation حتى الانتي. دونك هنايا في لو تكست كاين 4 باراغراف. الاجابه السؤال الاول قلنا ليكزامبل دو تيتر دو تكست يعني عطينا العناوين النص. ليجين قلنا النظافه لا سونتي اي ليجين الصحه والنظافه. vivre en bonne santé العيش بصحة جيدة. السؤال الثاني اللي وقفنا عنده ce texte se compose de 4 paragraphes. هذا النص كيتكون من 4 فقرات. ce texte se compose de 4 paragraphes. ندوزو دابا لا كيسيون 3 السؤال رقم 3. السؤال رقم 3 شنو كيقول complète le tableau suivant. complète le tableau suivant يعني ملأ الجدول التالي. هذا الجدول شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه 4 ديال الخانات يعني 4 كولون. المطلوب منا اننا بدنا نشوفوا هاد لي كولون شنو فيهم. الكولون الاولى فيها auteur, livre, collection, date de publication. auteur, livre, collection و date de publication. غالبا هاد الاجابه ديال هاد الجدول هذه فين كتكون دائما تحت النص يعني لوتور شكون كتب النص الكتاب اللي ماخذ منه النص التاريخ فوقاش تبوبلي هاد النص يعني كاع من هاد لي زانفورماسيون ديما كنلقاوهم تقريبا هنايا في هاد السطر. نشوفوا الاجابه دابا. الاجابه مثلا لوتور عندنا جيل لوندري. livre alimentation et hygiène collection la santé date de publication يعني فوقاش تبوبليا في ماي 2004. أعيد l'auteur عندنا جيل لوندري. livre alimentation et hygiène la collection la santé date de publication عندنا ماي 2004 يعني ماي 2004. ندوزو دابا لا كيسيون 4. quel est le type du texte? quel est le type du texte يعني شنو هو نوع النص. حنا كنعرفوا ان كاين عده انواع ديال النصوص. كاين مثلا نص اخباري تكست انفورماتيف كاين نص وصفي تكست ديسكريبتيف مثلا تكست ناراتيف نص سردي. يعني المطلوب منا في هذا السؤال هو نعرفوا اش من نوع ديال النص. وهذا السؤال هذا اللي لاحظتوا راه سؤال سهل وعليه 2 ديال النقاط. اذا هذا النص هذا شنو هو؟ هذا سي ان تكست انفورماتيف نص اخباري. اجيب
C'est un texte informatif. C'est un texte informatif. الإجابة ديال la quatrième question. C'est un texte informatif. Nous la cinquième question. D'après le texte, dans quel domaine des progrès ont-ils été réalisés? D'après le texte, dans quel domaine des progrès ont-ils été réalisés؟ قال لك من خلال القراءة ديالك النص في اش من ميدان بزاف ديال التطورات تحققت. حنا شفنا ان في le texte ان قال لك aujourd'hui il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé que par le passé. Des progrès considérables ont été réalisés dans le domaine de l'hygiène. يعني في ميدان النظافة. يعني الدومين اللي تحقق فيه شي تطورات مهمة شنو هو لو دومين دو ليجيان. أجيب الإجابة للسؤال الخامس. Des progrès ont été réalisés dans les domaines de l'hygiène, de la santé et de l'alimentation. Je relis. Des progrès ont été réalisés dans le domaine de l'hygiène, de la santé et de l'alimentation. يعني أن التطورات اللي تحققت فينا في إيش من دومين في الميدان ديال ليجيان يعني النظافة de la santé الصحة et de l'alimentation والتغذية. نشوفوا دابا السؤال رقم 6. سؤال رقم 6. Pourquoi les gens meurent-ils jeunes dans certains pays? Pourquoi les jeunes meurent-ils jeunes dans certains pays؟ علاش الناس كيموتوا شباب في بعض البلدان؟ شنو قلنا؟ قلنا أن في بعض البلدان كيموتوا الناس وهما باقيين صغارين يعني مازالين ما شرفوش. نرجعوا للتكست نجاوبوا. ها هو التكست هنايا قال لك il y a pourtant des pays où les gens meurent jeunes. قال لك بزاف ديال لي بيي بزاف ديال البلدان الناس كيموتوا هما شباب. علاش؟ هاي الإجابة parce que les conditions de vie ils sont extrêmement difficiles. يعني الشروط ديال الحياة صعبة جدا. شنو هما الشروط ديال الحياة اللي صعبة؟ عندهم مثلا مانك دو نوريتور يعني النقص في الماكلة بزاف، hygiène presque inexistante يعني النظافة شبه منعدمة، maladie et manque de médecins يعني أمراض وقلة الأطباء. يعني هذا هو الإجابة علاش les gens meurent jeunes في certains pays. يعني هذا هي الإجابة علاش الناس كانوا كيموتوا شباب يعني باقي ما شرفوش كيموتوا صغار في بعض البلدان لأنهم عندهم نقص في عدة عوامل اللي هما من الشروط الأساسية ديال العيش. أجيب. Voilà هي الإجابة على السؤال السادس. Il y a des pays où les gens meurent jeunes parce que les conditions de vie y sont extrêmement difficiles. Je relis. Il y a des pays où les gens meurent jeunes parce que les conditions de vie y sont extrêmement difficiles. يعني il y a des pays كاين في البلدان اللي كيموتوا فيهم les gens meurent jeunes اللي كيموتوا فيهم الناس باقيين شباب parce que les conditions de vie لأن شروط الحياة sont extrêmement difficiles. يعني شروط الحياة صعبة جدا. ندوزو للسؤال السابع. السؤال السابع de quel problème souffrent les gens de ces pays? De quel problème souffrent les gens de ces pays؟ احنا ديجا جاوبنا على هذا السؤال مع السؤال الأول طبعا. De quel problème souffrent les gens de ces pays؟ من أشمل المشاكل كيعانيو لي جون ديال هاد البلدان. حنا قلنا أنهم عندهم نقص في التغذية، عندهم نقص في النظافة، عندهم نقص في الأطباء. أجيب. الإجابة ديال السؤال السابع. Les gens de ces pays souffrent d'un manque de nourriture, d'une hygiène presque inexistante et de maladies et de manque de médecins. Je relis. Les gens de ces pays souffrent d'un manque de nourriture, d'une hygiène presque inexistante, de maladies et de manque de médecins. يعني les gens de ces pays يعني الناس ديال هاد البلدان souffrent d'un manque de nourriture يعني كيسوفريو يعني كيعانيو من نقص في التغذية، d'une hygiène presque inexistante يعني واحد النظافة اللي شبه منعدمة، de maladies يعني كيعانيو من الأمراض et de manque de médecins وقلة الأطباء. نشوفوا دابا السؤال رقم 8. Question 8. Quel est le rôle de l'Organisation mondiale de la santé? Quel est le rôle de l'Organisation mondiale de la santé? شنو هو الدور ديال المنظمة العالمية للصحة؟ شنو هو الدور ديال المنظمة العالمية للصحة؟ نشوفوا الجواب. ده هو الجواب. جاوب على السؤال 8. Le rôle de l'Organisation mondiale de la santé est d'améliorer la santé dans le monde entier. Le rôle de l'Organisation mondiale de la santé est d'améliorer la santé dans le monde entier.
قلنا لو رول دو لورغانيزاسيون مونديال، يعني الدور ديال المنظمة العالمية للصحة هي أنها كتطور لا سونتي، يعني الصحة ديال لو موند اونتي، ديال العالم بأسره. نشوفوا دابا لاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لانغ. نبداو باللكسيك. عندنا سؤال تاسع. trouve dans le texte le synonyme de meilleur, important, aisé, besoin. meilleur, important, aisé, besoin. المطلوب منا في هذا السؤال شنو هو اننا نلقاو في لو تكست، يعني في النص نلقاو لو سينونيم، يعني المعنى او المرادف ديال هذه الكلمات اللي عندنا هنايا. عندنا meilleur افضل، عندنا important مهم، aisé سهل، besoin هي محتاج. اجيب. عندنا meilleur شنو هو المرادف ديالها؟ هو bon و bonne. meilleur bon و bonne. meilleur يعني افضل، هنا bon و bonne. important مهم، considérable مهم. aisé facile، aisé المرادف ديالها هو facile يعني سهل، facile. besoin يعني محتاج. واحد لو مونك تاهي كنقولوا يعني واحد الحاجه اولا واحد النقص في شي حاجه. ندوزو للسؤال رقم 10. السؤال 10. ajoute le préfixe ou un suffixe au mot suivant pour former des mots de la même famille. مطلوب منا هو اننا نزيدو يا بريفيكس اللي قلنا دوك الحروف اللي كيكونوا قبل الكلمه، ولا نزيدو سوفيكس. وجيب. هنا عندنا بعدا فاسيل، اميليوري، بروغري، اونتي. فوالا حنا زدنا لهم دي بريفيكس و دي سوفيكس. مثلا هنا عندنا فاسيل عطينا، كاين عندنا ديفيسيل، فاسيلمون، فاسيليتي، فاسيليتاتور. مثلا بروغري عندنا بروغريسيون، بروغريسي، بروغريسيف، بروغريسيف. هنا المذكر هنا المؤنث بروغريسيف و بروغريسيف. اميليوراسيون مثلا اميليوري اللي كانت عندنا رجعنا اميليوراسيون، اميليورابل، اميليوراتور. هنا كانت عندنا اونتيي رجعنا اونتييرمون و اونتيير. هذا هو الكلمات زدنا لهم دي بريفيكس و دي سوفيكس. ندوزو دابا للسؤال رقم 11. سؤال 11 في لا غرام. سؤال 11 في لا غرامير. عندنا اولا transforme la phrase suivante. حول الجملة الآتية. حول الجملة الآتية. transforme la phrase suivante. هنا nous vivons dans un environnement propre. nous vivons dans un environnement propre. يعني نحن نعيش في بيئة نظيفة. هنا عندنا شنو مطلوب منا؟ اننا نرجعوا اول حاجه في en phrase interrogative، يعني في جمله استفهاميه، و en phrase impérative جمله امريه. يعني هاد الجمله هذه اللي عندنا nous vivons dans un environnement propre، نرجعوا اول حاجه في جمله استفهاميه une phrase interrogative، و رجعوها في une phrase impérative يعني جمله امريه. وجيب. نتوما الا لاحظتوا عندنا السؤال مثلا هنايا 11 قال transforme la phrase suivante. هنا la phrase nous vivons dans un environnement propre، نحن نعيش في بيئة نظيفة. هنا عندنا en phrase interrogative، نرجعها أول حاجة الجملة الاستفهامية. choisir une de trois propositions suivantes، يعني عندنا هنا 3 propositions، عندنا 3 ديال الاختيارات كاملين صحاح، لأن كاين بزاف ديال الطرق كيفاش نرجعوا جملة لجملة استفهامية. اول اختيار هو اننا غنخليوها كيف ما هي، الا غنزيدوا لها علامه استفهام، وغادي نبدلوا مثلا الصوت ديال القراءه ديالنا، غادي نقولوا لو فيفون دون ان انفيرونمون بروبر، راح خليناها كما هي غير زدنا لها علامه استفهام. حاجه اخرى نقدروا نزيدوا لها هاد اسكو نو فيفون دون ان انفيرونمون بروبر ونديروا علامه استفهام. والاختيار اولا الاختيار الثالث غادي نديروا لانفيرسيون دو سوجي، يعني غادي نصدقوا الفيرب على سوجي. فيفون نو دون ان انفيرونمون بروبر، وطبعا العلامه الاستفهام ما كنساوهاش. ندوز دابا للبي. بي اون فراز امبيراتيف، يعني نرجعوها جمله امريه. قلنا الجمله الامريه شنو كيكون فيها؟ ما كيكونش فيها البرونون بيرسونيل، يعني ديك نو غادي نحيدوها، غادي نخليو غير فيفون دون ان انفيرونمون بروبر، وغنديرو هنايا البوان ديكسكلاماسيون. ندوزو دابا للسؤال 12. Dans la phrase suivante, souligne le groupe nominal sujet et entoure le groupe verbal. Dans la phrase suivante, souligne le groupe nominal sujet et entoure le groupe verbal. الجملة فينا هي les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. يعني الأطباء ولاو كيعرفوا أنهم يديروا الوقاية وأيضا يعالجوا بزاف ديال الامراض. مطلوب منا هو اننا خصنا نسطروا على الجروب نومينال سوجي وندوروا على الجروب فيربال. وجيب.
Voilà la phrase. Les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Finalement, le groupe nominal sujet, ou les médecins. Men savent ou savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Ou le groupe verbal. Ou le groupe nominal sujet. Nous allons la question 13, سؤال 13. Dans la phrase suivante, trouve les adjectifs qualificatifs et précise leur fonction. Épithète, attribut. Dans la phrase suivante, trouve les adjectifs qualificatifs et précise leur fonction. واش épithète ولا attribut. نطلب منه هو اننا نقراو بعد الجمله ناخذوا منها les adjectifs اللي نعود ونقولوا واش ce sont des adjectifs épithètes ولا ce sont des adjectifs attributs. حنا قلنا ان l'adjectif épithète هو اللي كيكون لاصق على le nom qu'il qualifie والattribut هو اللي كيكون فارق بيناتهم واحد le verbe d'être. نقراو بعد الجمله عندنا هنا des mains humides sont plus vulnérables aux germes et aux bactéries. Des mains humides sont plus vulnérables aux germes et aux bactéries. يعني أن الأيادي المبللة اليد ملي كتكون فاسدة كتكون أكثر عرضة للجراثيم أو البكتيريات. هنا عندنا واحد الجدول فيه لي زادجيكتيف، ناخدو لي زادجيكتيف ونشوفو لا فونكسيون ديالها واش épithète ولا attribut. هنا لي زادجيكتيف اللي كاينين فينا هما humide ou vulnérable. هادو ce sont des adjectifs. خصنا نشوفو فينا هو l'adjectif اللي épithète ou l'attribut. أجيب. Voilà, donc on a un adjectif, une fonction. On a humide, c'est un adjectif épithète. Vulnérable, c'est un adjectif attribut. Humide, c'est un épithète, ou vulnérable, c'est un adjectif attribut. Nous avons la question 14, nous avons 14. Sual 14, trouve les compléments circonstanciels et précise leur nature. Trouve les compléments circonstanciels et précise leur nature. أول حاجة خصنا نقراو بعدا لا فراز نجبدو منها لي كومبليمون سيركونستانسيال ونبريسيزيو لا ناتور ديالهم. مثلا حنا عندنا ان كومبليمون سيركونستانسيال دو طون يعني ظرف زمان، عندنا كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو ظرف زمان ظرف مكان عفوا، وعندنا كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير اللي هو ظرف الكيفية. واخا حنا ما عندناش ظرف الكيفية في العربية ولكن غير باش تفهموها. إذا أجيب بعدا نقراو لا فراز. À midi je prends mon déjeuner tranquillement à la cantine de l'école. À midi je prends mon déjeuner tranquillement à la cantine de l'école. نجيب. Voilà هو الجدول. عندنا complément circonstanciel ولا nature ديالو. عندنا مثلا هنايا à midi. À midi راها c'est un complément circonstanciel de temps يعني ظرف زمان كيبين لنا الوقت. À la cantine de l'école هذا راه c'est un complément circonstanciel de lieu كيبين لنا المكان. À la cantine de l'école. Tranquillement, يعني الكيفية, la manière. C'est un complément circonstanciel de manière. Oui, à midi, un complément circonstanciel de temps. À la cantine de l'école, complément circonstanciel de lieu. Tranquillement, complément circonstanciel de manière. Nous allons سؤال 15. Sual 15. Relève le complément d'objet qui se trouve dans cette phrase et précise sa nature. Relève le complément d'objet qui se trouve dans cette phrase et précise sa nature. المطلوب منا هو أننا نقراو الجملة ونستخرجوا le complément d'objet اللي كاين في la phrase ونبريسيزيو la nature ديالو. يعني واش complément d'objet direct ولا complément d'objet indirect. عندنا هنا les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Là, بغينا نقسموا la phrase. عندنا les médecins راه هو sujet يعني هو الفاعل. savent راه c'est le verbe savoir. هنا prévenir et guérir de nombreuses maladies هذا هو le complément d'objet. وهنا عندنا direct. علاش؟ لأن ما كاينش préposition، ما كاينش هذيك يعني فاش طرحنا لا كيسيون ما قلناش de quoi، كنقولوا quoi. يعني هذا هو باش كنفرقوا ما بين الكومبليمون دوبجي ديريكت والكومبليمون دوبجي انديريكت. مجيب 15. Je trouve les compléments d'objet qui se trouvent dans cette phrase et je précise sa nature. Les médecins savent prévenir et guérir de nombreuses maladies. Les médecins c'est le sujet, savent هذا هو le verbe, prévenir et guérir de nombreuses maladies هو le complément d'objet direct. يعني c'est des compléments d'objet direct. نزول سؤال 16. سؤال 16 ajoute les mots justes pour avoir يعني خصنا نزيدوا الكلمات الصحيحه باش نحصلوا على une phrase qui exprime la cause شي جمله اللي كتعبر على السبب.
Notre voisin a eu un cancer de la cigarette. خصنا ضروري نديرو هنا شي حاجه اللي باش نردوا هذه الجمله فيها يعني كتبين لنا السبب. والجمله الثانيه une phrase qui exprime la comparaison. خصنا نعمروا الفراغات في هذه الجمله باش نحصلوا على شي جمله فيها المقارنه. هنا عندنا l'air de la campagne est pollué يعني ملوث celui de la ville ديال المدينه. هنا لا فراز الثالثه une phrase qui exprime la négation شي فراز يكون فيها النفي. هنا عندنا le médecin du quartier a déjà installé le scanner. le médecin du quartier نجيب هذا هو التصحيح ديال سؤال 16. une phrase qui exprime la cause شنو غادي نديرو notre voisin a eu un cancer يعني هذا الفراغ غادي نديرو فيه à cause هذا الفراغ غادي نديرو فيه à cause de la cigarette يعني الجار ديالنا ولا فيه كانسير بسبب لا سيجاريت. ثانيا une phrase qui exprime la comparaison قلنا شي جمله تكون فيها المقارنه. عندنا مثلا هنا l'air de la campagne est moins pollué que celui de la ville يعني الهواء ديال la campagne est moins pollué يعني اقل تلوثا que celui de la ville يعني من ديال المدينه. une phrase qui exprime la négation شي جمله يكون فيها النفي. هنا عندنا le médecin du quartier n'a pas encore installé le scanner يعني ان الطبيب ديال الحومه ديالنا مازال ما انستالاش ديك لاباراي اللي كيديروا بها سكانر. ندوزو لا conjugaison. c'est conjugaison conjugue les verbes soulignés au temps demandé. conjugue les verbes soulignés au temps demandé. هنا عندنا دي فراز عندنا فيهم دي فيرب اللي ديجا مكونجوغين في واحد لو طون ولكن حنا عطينا ان اوتر طون يعني زمن اخر اننا بين قوسين باش نكونجوغيو فيه هذا لو فيرب هذا. مثلا هنا عندنا نو فيفيون هاد فيفيون دايره سي لو فيرب فيفر مكونجوغي في لامبارفي. المطلوب منا هو اننا نرجعوه في لو بريزون. هنا عندنا ايضا لو فيرب مورير هنا مور خصنا نديرو في الفيتور سامبل. هنا انترودويز خصنا نديرو في لو باسي كومبوزي. هنا عندنا اي سي لو فيرب اتر في لامبارفي نردوه. هنا ايضا لو فيرب اتر نرجعوه في الكونديسيون ديال بريزون. وهنا عندنا لو فيرب فير نرجعوه في لامبيراتيف. جو لي لي فراز. nous vivions dans un environnement propre. هاد لو فيرب خصنا نرجعوه في لو بريزون. les gens meurent jeunes خصنا نرجعوه في الفيتور سامبل. des organisations introduisent de nouvelles formes de coopération خصنا نرجعوه في لو باسي كومبوزي. il est facile d'être en bonne santé خصنا نرجعوه في l'imparfait. notre nourriture est plus saine خصنا نرجعوه في الكونديسيونيل. vous voulez perdre du poids faire du sport هذا نرجعوه في l'impératif. أجيب. الجملة الأولى شنو غتولي nous vivons dans un environnement propre احنا رجعنا في le présent. les gens mourront jeunes احنا رجعنا في le futur simple. des organisations ont introduit de nouvelles formes de coopération احنا رجعنا في le passé composé. il était facile d'être en bonne santé احنا رجعنا le verbe être في l'imparfait. notre nourriture serait plus saine احنا رجعنا في le conditionnel. vous voulez perdre du poids faites du sport احنا رجعنا في l'impératif. ندوزو دابا l'orthographe. سؤال 23 مي كوريكتومون لي زاكسون يعني خصنا نديرو لي زاكسون كوريكتومون بشكل صحيح في هاد لا فراز هادي اللي مكتوبه عندنا سون زاكسون مكتوبه عندنا بلا لي زاكسون ديالها. pour être en bonne santé il faut respecter les règles d'hygiène. pour être en bonne santé il faut respecter les règles d'hygiène. باش تبقى بصحه جيده خاصك تحترم قواعد النظافه. شنو خاصنا فينا هما لي زاكسون اللي خاصنا مثلا خاصنا لو فير هنا في اتر خاصنا نديرو اكسون سيركونفلكس. سونتي خاصها اكسون ايغو. ريسبكتي لي ريغل ديجين حتى هي هيجين خاصها اكسون ايغو. فوالا الاجابه هو السؤال 23. pour être خاصها هاد الشابو هذا اللي كيتسمى لاكسون سيركونفلكس. en bonne santé سونتي خاصها accent aigu. il faut respecter les règles خاصها accent grave. d'hygiène تاهي خاصها accent grave. donc pour être en bonne santé il faut respecter les règles d'hygiène. دوزو السؤال 24. سؤال 24 complète les phrases suivantes pour les homonymes convenables. عندنا هنا sans سي. هنا قلنا لي زومونيم شنو هما الكلمات اللي يكونوا كيتنطقوا بنفس النطق ولكن ما كيكونش عندهم لا نفس المعنى لا نفس الكتابه. هنا سون هنا لو فيرب اتر. هنا سون هنا سي لو فيرب اتر عاوتاني. هنا عندنا هاد الفراغات خاصنا حنا نعمروهم بهاد لي زومونيم اللي عندنا هنايا. هنا مثلا عندنا elle range. هنا affaire le professeur qui le lui a demandé. هنا ses habitudes des moyens qui permettent à la personne de s'intégrer dans هنا entourage. نشوفوا الإجابة.
الإجابة شنو هي؟ Elle range ses affaires. هي كتجمع الأدوات ديالها ولا les affaires ديالها. C'est le professeur qui le lui a demandé. يعني إنه الأستاذ اللي طلب منها هاد الشي. Ses habitudes يعني من العادات ديالها sont des moyens qui permettent à la personne de s'intégrer dans son entourage. شنو زدنا هنا؟ زدنا هنا سي وهنا زدنا سون. في الأول هنا زدنا سي وهنا زدنا سي. Donc, elle range ses affaires, c'est le professeur qui le lui a demandé. Ses habitudes sont des moyens qui permettent à la personne de s'intégrer dans son entourage. نزول السؤال 25. Mais au pluriel. يعني نرجعوهم في الجمع. هنا عندنا في المفرد حنا خصنا نرجعوهم في الجمع. هاد الكلمات هادو التالية. هنا un aide soignant. هنا une assurance vie. Un aide soignant, une assurance vie. نشوفوا كيفاش كيتكتبوا في البلوريال. Mais au pluriel. هنا عندنا des aides soignants. هنا كتزاد اس à la fin وهنا كتزاد اس à la fin. هنا عندنا des assurances vie. vie ما كتزادلاش اس à la fin ولكن assurance كتزاد ليها اس à la fin. Donc des aides soignants et des assurances de vie. vie كتبقى كيما هي ولكن assurance كنزيدوا لها الاس à la fin وهاد ان وان كيوليو دي. شوفوا سؤال 26. سؤال 26 شنو كيقول؟ عندنا protection de l'écrit. Complète le texte par les mots suivants. هنا correctement, nourriture, diversifier, هنا suffisamment. هنا عندنا هاد الكلمات التالية. هنا هاد البتي تكست خاصنا نعمروه بهاد الكلمات هادو. Le corps a besoin de la bonne pour fonctionner. Pour cette raison, il est nécessaire de. هنا عندنا les aliments en quantité raisonnable. Il faut bien faire attention à ce qu'on mange. Il faut aussi prendre d'eau et de jus. Le corps a besoin de la bonne. يعني الجسم ديالنا هو محتاج شنو اللي محتاج لها جيدة. يعني محتاج le corps a besoin de la bonne nourriture. يعني للأكل الجيد. Pour fonctionner باش يخدم كيفاش يخدم؟ باش يخدم correctement بشكل صحيح. Pour cette raison, il est nécessaire de diversifier. يعني باش ننوعوا les aliments en quantité raisonnable. يعني باش ننوعوا التغذية ديالنا بواحد الكميات اللي هي raisonnable. يعني بكميات معقولة. Il faut bien faire attention. خاصنا نردوا البال à ce qu'on mange. يعني لداكشي اللي كناكلو. Il faut aussi prendre suffisamment. يعني بشكل كافي d'eau الماء et de jus ou العصير. نشوفوا الإجابة. Donc voilà le texte. Le corps a besoin de la bonne nourriture pour fonctionner correctement. Pour cette raison, il est nécessaire de diversifier les aliments en quantité raisonnable. Il faut bien faire attention à ce qu'on mange. Il faut aussi prendre suffisamment d'eau et de jus.